Roedd yn hyfryd y diwrnod cyntaf i weld y gat yn agor a gwynebau'r staff i gyd yn llawn gwyn yn croesawu'r plant yn ôl unwaith eto. Mae plant wedi ymdopi'n wych gyda dychwelyd yr ysgol. Maen nhw gyd wrth i bodd a maen nhw'n dod mewn yn hapus bob bore a chi'n gallu gweld maent mae'n golygu iddyn nhw i ddod nôl. Rydw i'n teimlo'n hapus i fod nôl yn yr ysgol achos byddaf fi gallu gweld fy ffrindiau ar y athrawon. Mae wedi bod yn beth cadarnhaol iawn i ni groesawu'r plant nôl i'r ysgol. Mae'r dysgu wyneb yn sicr yn well iddyn nhw yn addysgiadol ac wrth gwrs yn feddyliol hefyd achos mae bod gytre yn edrych ar sgrin yn rhywbeth sy'n anodd iddyn nhw a maen nhw fel ni yn gweld eisiau'r cymdeithasu. I gadw disgyblion yn ddiogel yn yr ysgol, mae llawer o bethau wedi cael ei roi yn ei lle. Enghraifft, mae disgwyl i ddisgyblion golchi dwylo yn aml. Mae system un ffordd yn yr ysgol i sicrhau bod disgyblion ddim yn dod ar ei draws i gilydd yn rhy aml. Mae swigod penodol gyda ni, a dyw'r swigod hynny ddim yn cael cymysgu. Mae'r glendid mor bwysig. Ni'n golchi'n dwylo wrth gyrraedd y dosbarth, i ni'n golchi nhw cyn gadael y dosbarth, i ni'n golchi dwylo bob amser chwarae, bob amser cinio. Y peth fwyaf pwysig byddwn ni'n dweud ar hyn o bryd yw bod yn plentyn ni nôl yn yr ysgol yn saff ac yn teimlo'n ddiogel. Dwi fel riant yn teimlo'n ddiogel. Mae'n hyfryd i gweld nhw nôl yn yr ysgol gyda'i ffrindiau ac yn dod allan o'r ysgol mor hapus a mor awyddus i dysgu yn yr ysgol yn hytrach na adre. Mae gweld y disgyblion yn cerdded mewn trwy'r glwyd gyda llawenydd a hapusrwydd yn glir ar ei wynebau wedi bod yn hyfryd i ni a rhywbeth positif tu hwnt yw dychwelyd i'r ysgol.